Tenyih tüo hatüo me yongpu-a tüo Sunday school ne taiyange hanghipa shingya, hanghipa manya, teman te share ne yange shing yongpu ngohnang. Üwangne tüo Sunday school ne taipu kaiye, hemlok ümei tüo ma shingyapu ngohnang. Hemlok ne lakpu tüo line pu hatüo ki ngaipu ngohnang. Hüyange tüo Sunday school ne taipu kaiye, Kahwang ngao ümei tüo ma shingyapu ngohnang. Hüyange Bible me ngao, ünyei ne hatüo Ephesians chapter 6:1 me ngohpu me, nyuheipalan te hangke i shilak hüyange nyuheipalan te wanglak phei hangke haolak hatüo ki ma shingyapu ngohnang. Hüyange Sunday school te taipu kaiye tüowa, teman ngao tüo shingyapu ngohnang. Tüo Sunday school te taipu-a, nyih hatüo me nyoijing me yonglak jingne she wang apu ngohnang. Hüyangpoi tüo Sunday school te taipu kaiye hatüo nyoijing me tüo yongpu ngohnang. Tüokhei ma tüo tenyih ngao taipu-a, hatüo me nyoijing me okpu üshinnyu üshinpa, teman mongtingpu tüo tüo ngaopu-a, Sunday school te tailak jingne she ngao phei.